Debout! Ouais. Allez, on y va! Vous savez encore une heure là, je vous plie complet là. Ouais. Comme t'as dit, hein. T'as même pas bu la moitié de la bouteille. Regarde le fond de la bouteille, quoi. C'est bon? T'as vu? Il n'a rien vu. Ils ont brûlé les rats.